Happy Saturday, felis djasabra. Prome ku tur kos mi ta spera bo ta tin un bon siman, whatever that means for you. Ke tabata un siman produktivo, happy or all of the above. I'm not sure what y'all consider a productive week. Pero mi ta spera in ieder geval e tabata un bon siman. Mi ta hopi contento cu awa ta bezig ta cay regularmente. Mi ta sinti mi matanan ta hopi happy. So mi ta spera y'all are happy about it too. Ta sinti manera fin di aña. Mi ta spera si cu nobody of yung hende of minimal ta hañando water problems. Mi sa cu e infrastructura no tur ora ta, ya, nos no ta custuma cu awa, so I get it. So please cor un tiki mas trankilo riba caminda, tin pasenshi pasobra tin awa tur caminda, anto no pega tras di un auto pasobra por ta bo tires nan ta bay slip, anto bo ta bay pega tras di un hende, we don't want that. So mi djis kere mention esey, mi ta bisa boso tur tur siman pa please tin pasenshi riba djasabra, anto no pita hende, pero awa yobe so. Be a little bit more patient. Ok, so awe nos ta papia di un tópiko hopi importante ku mi obviously ta haña hopi importante. Mi no sa si boso a ripará, pero durante siman pasá por ta boso por a skucha algun di e little mental health infomercials ku nos a traha riba nan. I wanna say ku mi ta super kontento i proud di esakinan. E ta un project ku nos a pensa some time ago. Anto, ya, awor aki nos tin the help of Dulce. Anto we can make a lot of stuff happen because we have more time. So mi ta hopi contento, so thank you Dulce for coordinating a lot of these recordings. En ta tuma tempo y of course danki na Alex tambe pa do a lot of the editing. So stay tuned, si bo scucha nan na radio, nan ta di diferente mental health professionals. Anto mi ta spera cu boso ta siña algo nobo, pero tambe por ta scucha locual cu boso mester scucha pa hopefully do what you gotta do pa sigura cu bo salud mental ta unda cu e mester ta. So esey ta e meta. Anto tambe nos bay ta sharing algun riba social media. Nos a share un caba, dos by now. Sí, dos? Ok, nos tin dos riba social media tambe, anto riba bo scucha e diferente profesionalnan, anto nos ta bay djis kisa un par, nos ta traha reels cu nan, pa asina informa riba e topiconan aki. So, if you don't follow us yet, head on over to Instagram, bo por follow ami, sincerely dot carolina, of bo por follow Zina Talks where we share the more informational stuff, nos ta skibi long captions cu mi sa cu boso no tur ora ta haña leuk riba mi personal account, so I just want to say that. Anyways, without further ado, mi quier bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. So thank you to Total, to Crest, and to CeraVe. I appreciate you. Awe nos tin dos guests. Un di nan ta running un tiki late, so at some point e ta bai slide in and to join the conversation. But in the meantime, mi ta bai laga Misha introduce herself. Misha ta new to Sincerely Carolina. Mi ta bai lag'é introduci su mes. E ta un GZ-psycholoog y manera boso sa, un miembro di parlamento tambe. But I'll let her introduce herself anto tell us why she's here today. And yes, kara ku nos ta live riba Facebook and YouTube, so do not worry if you don't catch the whole episode. Bo por rewatch later. Alright, Misha. Hello. Hello. Bon dia. Mira e djasabra mainta aki. Right. E djasabra cuminsa bon, m'a haya coffee, so that's good. Yay! Mi mama semper a bisa, without caffeine the day cannot get started, so. I agree Mi no ta 100%. avid coffee drinker, pero I do need it sometimes. No, I am, I am, so I agree with your mom, 100%. So, pero si, mi nomber ta Misha Raymond, mi ta GZ-psycholoog, pero tambe infant mental health specialist. Mi ta desde 1 oktober trahando 10 aña den kinder en jeugdpsychiatrie y desde september 2021 mi ta miembro di parlamento. Dus e topico di awe ta algo cu e ta mane vlecht in e dos diferente paginanan cu mi ta bisti pa loke ta salud mental pero tambe kico ta con bo ta pone salud mental den e bachi di derecho humano. Dus. Happy to be here, as always. Y mi ta spera nos por have that good discussion about kico salud mental ta nifica as a human right. Misha, mi ta kere, it might be a good place to start. Mi ta kere cu pa un par di aña caba den nos comunidad na Aruba e palabranan salud mental ta biba hopi. Pero por ta ta importante pa. duna esey un tiki curpa, un tiki context tambe, coming from a professional den e field, what does that really mean, no? Ora cu nos papia salud mental, kico nos ta papiando di dje eigenlijk? Ok, salud mental, it's a very broad thing, e ta algo hopi breed. Pero bo tin cu wak tambe den e, con ta bisa, den e spirito di e comunidad bo ta biba, den temponan bo ta biba. Pasobra awe kico por clasifica manera un trastorno, kisas 20, 30, 40 aña pasa no tabata un trastorno. Dus semper bo tin cu tene na cuenta kico ta e, ya, bo environment, kico ta e contexto bo ta biba den dje. Anto na ki momento nos ta papiando, ok, bo tin un deficiencia di salud mental. Deficiencia di salud mental, claro, bo por habri un buki, e DSM-5, cu ta e, e ta e diagnostic manual, dus bo por habri, e ta duna bo tur e clasificatie, ki ora bo tin algo, ki ora no, ki ora si. Pero na final di dia, e ta un experiencia cu cada un persona por describi. Semper nos ta wak asina si, for di e, e posicion di un professional, nos ta papiando di un deficiencia di salud mental na momento cu bo tin beperking, ora bo tin limitacion riba diferente area di bo bida, por lo menos tres. Por ehempel, cos no ta bay bon na scol of na trabou, cos no ta bay bon den bo bida personal, bo sa, den relaties, pero tambe kico nos ta wak na e momento cu bo bin cu un professional, unda cu bo ta bisa, "Hey, tin algo cu no ta bayendo bon na e momentonan aki." Na e momento ey bo ta bisa, "Ok, con nos por haya pa bo funciona bek den diferente area di bo bida?" Un di e preguntanan cardinal, locual mi ta tende hopi, ta: "Ki ora mi sa cu mi tin un deficiencia di salud mental?" Pasobra hopi bia bo ta tende hende ta manera, "Ah no, e cos aki ta normal. Ah no, mi ta pasa over di dje. Ah no, e ta djis un fase di mi bida." Pero na momento cu bo ta sinta y pensa ki efecto bo estado mental tin riba con bo ta funciona, it's always a good idea pa bo busca un opinion di un hende pa wak si en berdad tin algo bo por haci na dje. E salud mental, manera bo bisa, ta breed, no? Bo tin tur cos for di un trastorno den bo desaroyo, un trastorno den bo personalidad, un trastorno den bo emocionnan. Entonces ta algo asina breed cu dificilmente bo por pone djis den e cuadro di, "Hey, tur hende ta cay bou di e pechi aki." Juist, anto esaki tambe the one determinant. Pero mi ta kere bo pa menciona tambe, hopefully, cosnan cu nos no ta para keto na dje, no? Cu e no ta solamente e parti di emocion, cu mi ta kere hopi biaha hende ta link na ora cu nos papia di salud mental. But it also has to do cu cosnan manera personalities, cu hopi biaha ta, y mi ta comprende, pasobra ta un tiki compleho tambe pa from the outside bo comprende kico ta pasando. Pero cu it is a complex topic y mi ta kere p'esey ta importante pa papia di dje y papia di dje again and again. And again and over again. O sea, e topic ey mes di personality, e tin su base tambe den con bo ta attach. Bo sa con bo ta attach na no solamente bo hendenan cu ta cuida bo of hendenan rond di bo, pero si bo pensa ele bon, tin hopi cos por bay fout den e parti attachment na momento cu tin trauma. Na momento cu bo ta lanta den un comunidad unda cu, bo sa, bo bida familiar por varia. Cosnan por afecta esaki. Problema den bo attachment, den con bo ta, e apego, manera nan ta bisa, esey conhuntamente cu diferente experiencianan durante bo niñez of durante bo, bo ta bisa, bo hubentud, e por forma bo di un persona cu despues un deficiencia den bo personalidad. Pero hopi hende no ta wak esey manera un deficiencia di salud mental, pasobra e ta asina breed, e ta asina broad. Dus semper e ta bon tambe pa wak ora bo ta papia di disfuncionamento, ora cos no ta bay, pa wak bou di ki pechi bo ta pone, pero cu e ta causa disfuncionamento caba ta bisa bo, "Hey, tin un deficiencia eynan si." Yeah, something cu it require attention, right? Exactly. Okay, so prome cu nos sigui. Hello, Antoinette. I'm happy you were able to make it. Bon dia, na tur hende, oyentenan, bosonan tambe. Danki cu mi por tin oportunidad pa acompaña bosonan. Ta echt un morning to remember cu all the enzovoorts. Estou contento di por join bosonan awe. Ah, mi tambe contento cu bo por slide right in and join us. So prome cu nos sigui cu nos conversation, please introduce bo mes, conta nos un tiki di ken bo ta, as a professional. professional and obviously why you think you're here today. Wel, mi nomber ta Antoinette Geerman, mi ta GZ-psycholoog di Psych Aruba. Mi tin ongeveer 9 luna bayendo caba awor cu mi private practice. Mi tin ongeveer 11, 12 aña como psycholoog trahando den e veld, di cual de laatste 3 pa 4 aña na Respaldo tambe prome cu m'a bay priva. Mi ta enjoy mi trabou. Hopi bia mi ta bisa hende tambe si mi mester gana loto, mi lo kier traha como psycholoog, djis menos ora. I think I would do the same. Si. Alright. Ok, so awe nos ta papia un tiki di pasa kiko ta context di salud mental en general, because it is a broad word y bara nos ta papia hopi di djele, pero ta importante pa touch base un tiki riba kiko tur riba ta encompass. So hopi biaha nos tin tendencia di pensa solamente riba e parti emocional. Pero e tema di aña aki di organisacion cu ta kies tema dan eigenlijk cu nos bay focus riba djele, ora cu nos celebra un dia of un luna di concientisacion. Ja, di celebra and it's like, I don't know, for lack of better word, para para keto. Esey por ta un miho forma di bisa esey. Pero aki e tema in ieder geval ta salud mental como un derecho humano. It's a human right. Tambe algo cu nos a scucha hopi di djele, right? So human right, everything's like a human right, a human right, a human right. Pero mi no kier nos ta para keto suficiente tampoco na what that really means. Y con e no ta solamente na nivel di por ta legislacion of basta tin un sistema in place, pero eigenlijk con nos tur tambe como un community ta contribui of ta kita for di un derecho humano. Y ja, mi ta kere sowieso semper importante pa nos educa riba topico specifico di salud mental, pero eigenlijk mi kier discuss a little bit about kiko esey kiermen den context di Aruba. Anto kiko nos tur den diferente areanan y den diferente aspectonan, pero tambe for boso como professionals ta sinti unda como hey, we're doing the work day in, day out, pero yeah, ta moeilijk si not everybody is on board. So I don't know who wants to go first. Sigur. Pero pa agrega un tiki di contexto di ora nos papia di derecho humano, what does that mean? Si, pa mi, anto mi ta hopi vocal over di esaki, ta cu mi ta haya cu ora cu persona mester di un ayudo pa su salud mental, cu mester por hayele. Awor aki nan e organisacion cu nos tin ta core un wachtlijst largo, comprendibel, so falta di mankracht, tur esey, pero ta hasi si cu awendia y nan mi por ta un beetje scherp, mi ta hayele si un discriminacion financiero, paso esnan cu tin e modo ta yega na haya ayudo. Ami mes ta traha den privé ora y e stap ora cu m'a bay privé ta uno duro, so mi sa cu mi no ta logra yega tur hende, no ta tur hende por bini. Anto y nan pa mi ta mane e palabra derecho humano ta bin dilanti. Cu na momento cu mi yiu of ami of un hende familiar cerca di mi mester di un ayudo, cu e lo por yega na ayudo, sin cu mi mester ta preocupa si ta otro aña mi ta haya ayudo. Anto mi ta kere y nan tin algo cu nos di Aruba por siña hopi for di esey. Mi ta e fantastico y tur caminda mi ta bay mi ta bisa mes un cos fantastico. E cuenta cu logopedia ora cu nan tin ca den AZV. Fantastico. Paso e mester ta bo yiu. Ta si bo ta bo yiu tin problema cu habla, anto yori bo sa con hopi esey ta toca, ki tur influencia e tin. Anto mi ta pensa cu nos trek de lijn iets verder. Anto bisa salud mental tambe lo ta hopi bunita pa cay den e pakete basico manera na Hulanda ora cu nan e ta caba. No es eso. Mi ta kere tambe cu como un isla nos mester por inverti den professionals. Nos falta tin tiki psychologen pe cantidad di problematiek cu tin. Dus esey tambe un area cu nos mester inverti den e modelo cu nos ta usando na Aruba, un modelo medico, un modelo psikiatrico. Niks mis mee, nada fout, No, no. pero e perspectiva ta diferente. Y nos kier awor cu nan concientisa hende cu tratamento ta yuda. Tratamento psicologico ta efectivo, anto mas trempan bo bin, mas miho. Nos aki nan ta toch wel mi ta mira hende cu ta lucha basta largo, prome cu nan tuma e paso, anto e ori bon ta di inan ainda, paso ora bo tuma e paso, bo tin cu figure out na unda con largo, etc. Ja. Maar dat is een kos hopi, het raakt mij ook. Maar het, E modelo médiko ku nos tin. Bo sa, semper mi tin e impreshon ei tambe, òf bo ta wak tambe, no solamente den e fondonan ku ta wòrdu invertí den e e parti físiko, bo sa, des e e e parti. Physiological health. Si, si. Bo sa, salud físiko ta ègt e tin top priority, pasobra esei ta Tastbaar, no? Tastbaar, no? Dus bo bo ta na bida òf bo muri. Bo sa, e ta tastbaar. Pero e ayudo psicológico of kiko ta efectonan di esei no ta asina lihe tastbaar. Des e ta moeilijk pa bo ponele den un cuadro asina duidelijk pa nan realisa, hey, osea, nos tin cu inverti den esaki, nos tin, e tin, e tin, e tin urgencia. Semper mi ta tin e impresion, mane bo bisa niks mis mee, pero cu psichiatersnan ta kinan, ante e trachtermodel ta sigui cu, ah, ok, despues nos ta wak si mester un psicoloog. No. Bo tin cu wak prome, e prome stap ta lag'ele riba su eigen kracht, riba su eigen, bo sa? Stepped care, meneer Step care, exactly. Step care, ku bo mes ta yega na, hey, mi mes por atendé ku esaki. Awor, mi ta komprendé tin un biologisch factor, no? Nos tur ta komprendé esei, vooral bo sa komo professional. Pero ban wak promé, ondanks e biologisch factor, kiko tur nos por pone in place pa e por e persona por superá loke ya kaba p'e ta difísil, sin ku e mes ta yega na e e modèl aki, no? Dus ku, nee, eerst hier. Nos ta atendé kuné op biologisch nivo, despues nos ta bai wak kiko op eigen krachten bo mes por desaroyá. Ante esei pa mi mes mi ta sinti manera mensen, let's go. Manera wake up, manera change the model. Maar bo wak awor kinan for di AZV a nan ta financiá psichiater. Nan no tin den nan sistema pa financiá pa financiá psicoloog. From there on e ta caba den un model cu eigenlijk bo no kier mir'el. Ante de vraag is, paso. Mi ta kere tin e impreshon of e tendensia pa pensa un psikoloog ta preventif. Of un psikoloog ta bai yuda bo pa prevení ke mester yega na e stap di un psikiater. Nee. It's part of care. Si, pero e ta bespaar bo hopi plaka pa bo no yega te einan. Hopi mes. Bo wak nos AO systeem, no? De arbeidsongeschikte pa via di klachtennan psíkiko. Ta hopi halto den Karibe, ta hopi halto na Aruba. Kon ku por wòrdu bespaard si bo por traha un modèl na unda ku hende por haya ayudo psicológico na tempo. Mi kier anto mi a wak cifranan over di mane age groups tambe toevallig over di mane AO anto con mane generacionnan mas yong bera en general ta mas gezond dus nan no ta bay AO hopi pa you know NCD's of algo asina pero e rate indeed ta higher cu nan ta longer AO's pasobra cu nan ta for mental health purposes. Awo. Mi ta haña hopi interesante pa scucha esaki. Persona cu no sa, from a background, mi ta un health administrator, so I love discussions about health systems. Anto, anto, bo sa con cosnan ta hinca den otro y realidad ta cu tin asina hopi systems, right? Pero algo cu a stick cu mi semper, y mi ta kere tambe ta e richting cu mi a kies pa focus riba djele ora mi ta ta studying, ma mi a kies pa focus riba pediatrics and child development, anto di hopi biaha bo ta wak riba otro aspectonan den un mucha su bida, anto you know from a mucha perspective cu tin un input. Anto e idea di manera holistic approach to to healthcare, den e caso di mi studio ta ta hopi about children, pero mi ta wak con e ta apply to everything, dus. I nan hopi biaha bo ta wak ku e focus hopi grandi manera kiko ta pasando na skol, basa kiko ta pasando na kas, pasobra tur e kosnan ei tin un direct impact pasobra e muchanan no por make decisions for themselves. E parti sistémiko bo ke dus everything involved, yes. Dus e ta e ta algu ku wow bo bo duna un mucha un remedi pa un kondishon bo no mester djis splika e mucha, right? Bo tin ku splika e parents, e mucha ta bai skol anto tin ku bebe na skol, e skol mester ta involved. Anto eri nos ta comprende hopi bon e importancia di tin everyone and everything aligned y on board for the sake of un better health outcome. However, mas grandi e pashent, cliente, bira, nos ta con nan ta bira mas los. Anto bo ta focus mas riba e individual person, anto bo sa un fix pa e un persona ey. Pero ora mi ta pensa riba sa mental health as a human right, Si, of course nos tin ku bai wak na kon kon nos medical model ta hinka den otro, kon nos payment system ta hinka den otro, pero tambe nos no por hasi e kosnan ei los for di bo community. Anto ki approachesnan bo ta tumando pa sigurá e ora ei ku bo bo sistema den full bo komunidat den tur aspekto no ta bes ta kontribuí na e mehorashon di algu. Dus, bo sa, it's everything, anything and everything. E por ta, bo sa, e stress levelsnan caused by lack of transportation, by, bo sa, financials. Tur e kosnan ei. Bullying. Sigur, sigur. Bullying. Yeah. Anto mi ta haña asina fastioso tin ora ku nos ta have these conversations, anto hopi hende tin e tendensia di manera hala e boso ta professionals, boso ta den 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 di afó, anto boso ta komprondé. What I'm saying is like I'm preaching to the choir, but for the listeners, basa e ta kosnan ku e tin te maken tambe ku kiko nos ta kontribuyendo na either un mehorashon òf no. It's workplaces, e ta sports clubs, e ta organizations. Kiko nos no por kies pa ta blind to the reality ku por ta practicesnan ku nos ta hasiendo, policiesnan ku nos por tin in place, protocolnan, huisregels, whatever, por ta contribuyendo na e either mehorashon di su salud mental of e deteriorashon, that's a complicated word, di un hende su salud mental, right? Anto einan mi ta haña ku when we have these discussions, mi ta kere nos ta have den den un very medical sterile setting, basa ku mane e professionals, pero nos ta have them enough ku e resto di komunidat, ku hey, bo discriminatory house rules nan ta kontribuyendo na un problema. Anto basa e fact ku na e trabou ei e mama no ta haña un chance pa sali for di trabou un tiki mas trempan ora ku su yu ta malo pa bai busk'é or whatever, ta kontribuyendo na maybe su postpartum depression ku ta basa keto bai going on. It's so many things ku nos no ta para keto na djele. Anto I would like to hope ku durante temporada aki please, by all means, boso nos ta share informashon over specific conditions, anto pa hende komprondé nan mihó. Pero tambe ki responsabilidat nos tur ta karga den making sure ku nos no ta bezig trapa riba e derecho humano ei, right? I think, bosa, the most difficult thing pa mi anto, i mi ta realisa awor 2 aña den Staten, ta pa kon bo ta trese atenshon pa e urgensia. E ta, mi ta kere si bo kombersá ku kalke persona ta bisa bo, "No, si, e ta un problema." And now what? I was gonna say that, no? Nos ta bisa money, ah, nos no ta put money into stuff, and usually it's because e no ta mane tangible. Pero mi ta bisa, mi no ta kere tin un hende por wak un di nos or anyone else den nan kara i bisa mane, "It's not a problem." Yeah. No, You know? exactly. So what else do you need pa e ta tangible? I mi no ta kita for ku tin esfuerso, no? Mi no ta kita for at all. For sure, for sure. So, it's easy to sit on the sideline i kritika. Tin esfuerso. Pero my problem, o mi ta bisa si ta sufisiente. Paso na momento ku bo ke trese echt kambio di bèrdat, anto e no ta kambio na bo ta bai mañan, no? E no ta kos ku bo ta No ta profit bo ta pone of bo no ta profita di dje, e no ta kos bo ta wak on short term. E ta echt generationally bo ta bai ke kambio. Logopedie bijvoorbeeld. Dia di awe ku esnan ku ta profita di dje, bo no ta bai wak efekto na ei pas over 3, 4, 5 of 10 jaar. Ora bo ta didactisch nan ta bai mihó. Ora nan por forma nan mes, bo sa komo hende mihó, identidat ta beter gevormd. Bo no ta bai esei awo. Dus bo mester tin tambe e parti ei di bo vision pa, okay, whatever you try to do awo, legislative or not, e ta transcend whatever period bo ta kere bo ta bai ta einan. You have to have that vision ku bo ke trese un kambio generationally. And it has to be community based. Pasobra nos por sinta akinan papia di mental health, pero na momento bo bai afó, komunidat ta draag bij na kon mental health tambe ta wòrdu geschikt. Esei mi a bisa vanaf het begin. Whatever trastorno bo por tin, ta depende di bo kultura i ta depende na e context di bo samenleving. Pasobra loke nos por haña un trastorno di salud mental, na Afrika nan ta hari bo bisa bo pa nos esei ta normal. Dood normal. Esei a pasa mi ayera, dood normal. Osea, dus you have to do it together ku bo community. Maar mi a menshoná awor, bullying is a big factor. Pasobra nos tur tin un responsabilidat pa make sure nos no trapa riba e human right di otro hende pa salud mental, pero tur dia subi Facebook pa wak kon hopi ta pasa. Of habri un korant, skucha un radio. Skucha un radio. Osea, mi no tin ni bisa ku e ta un polítiko, pero subi un radio of wak kon bullying ta gewoon aan de gang van de dag, wanneer nada pasa, bo ta type, bo ta click, bo ta sera, pero e persona on the other end si ta keda ke sei. Nos no ta ni papiando si bo ta traumatisá si of no, si bo ta add to anxiety of depression si of no. But it's a big problem. Osea, and we all have a responsibility, nos tur tin responsabilidat di make sure, hey, mi no ta bai trapa bo derecho humano dor di Falta bo respet di tal manera ku despues abo ta bai deal ku e konsekuensia di esakinan. Pero de vraag is si nos ta konsiente sufisiente kiko ta salud mental i kon nos responsabilidat ta pa ku e salud mental di nos medemens, di hendenan ku ta gewoon biba rond di nos. Korekto, i nan tambe bo ta wak ku tin so much that goes into it, no? Manera bo a menshoná, tin ora tin kosnan ku bo por hasi òf bisa ku, pa hopefully eduká, ku no ta ni about directly bo ta putting it den e konteksto di salud mental, pero e ta kontribuí na esei. Anto, manera bo a menshoná, culturally nos mester ta bewust tambe di nos realidat. Nos ta biba den un cultura unda cu, critica otro hende, vooral awendia den e mundo di social media, ta hopi accessible y tolerated. Y no solamente tolerated, pero te hasta tin ora applauded y celebrated. Anto, atrobe nos por papia e luna aki over di kosnan manera, bo sa, esaki ta depreshon, anto five things how you can like, bo sa, por ta pensa ku these are signs or symptoms, which is really important, pero mas importante ta pa hey, komo komunidat ban wak un rato kiko ta e kosnan ku ta bezig ta trigger esakinan. I I wish I could say ku wanneer mi tin e figured out. Anto ku awe mi ta bay roll out this like five step plan, but I don't. I mi ta kere a lot of it also has to do ku mi no por relate, mi no por relate na e behavior ei, mi no por relate na e culture ei, this e si kon nos ta nos ta bay om ku otro hendenan. Pero tambe mi kier bisa ku it's hard ora bo ta kies pa speak up about things. E ta hard ora ku bo ta try to make noise anto hasi kosnan bespreekbaar i hasi kosnan, bo sa, haya atenshon. Pasobra bo ta bira odd one out i hera bo ta haya tegenwerking den un systematic way of, bo sa, bo friends nan ta haya bo mane irritable of mane por ta den mane family gatherings ta mane, "Ugh, again," bo sa. So it's also that ku mi kier pa hendenan skuchando ku ta pensa nan no ke zona mane un hypocrite or whatever, please, bo tin the room to grow anto to mane do better kada minuut. Mane por ta bo a participate den algo menos bon e minuut aki and to realize ku it's not good, anto you're allowed to change and to grow. Pero tambe kon komo komunidat nos ta bay push esei mas forward? Mi no sa si boso por ta tin mane some thoughts on that, pero how can you know it's it it si, yeah. Aha, pasobra si no mi ta kere ku bo no ta bay pone e urgensia ei tampoko yun kaminda, pasobra na final di dia, there's but limited resources, human and financial, anto you gotta make them work. Anto ta bay tin kosnan ku although nan ta urgensia, anto ta duidelijk ku por ta nan ta urgensia, but if people don't carry it Or don't care. Aha, paso bo mester, I mean, mi mester honesto tambe, por ta ta un hopi bot, pero mi por roll out full un program anto hinka a bunch of money den systems, etc. Pero si mi hendenan no ta bay hasi uso di nan, cause nan ta haña ta irrelevant of nan ta haña ta mane, bananas, anto of nan no ta bay karg'é accountability i genuinely, bo sa, hasi algo ku nele. Anto mi por imaginá ku the people, making big decisions on where money goes, etc., etc., ta keep esei in mind tambe. Anto it's fair by all means. So how do we make this urgency become an urgency in like more households and like mas hende brains? Ami figura ami, no? Mi ta skucha bo papia, mi ta purba mane think out loud tambe. E ta e áreanan di bida grandi. So, bo tin komo mucha kresiendo ku skol i kas ta bo dos áreanan grandi i vrije tijdsbesteding, un sport, un hobby. Bo tin komo adulto e área di trabou, vriendschap, dus relatie of vriendschappen, i tambe bo vrije tijdsbesteding. Dus esei ta e tres áreanan grandi ku segun mi ideanan konsientisashon mester kuminsá. Nos tin hopi área na Aruba, hopi lugánan ku tin un werkcultuur of un kultura di trabou ku ta hopi tóksiko. Ku no ta draag bij na un mental health ku ta saludabel. Esei tambe por ta algo ku nos ta bisa, "Let's talk about it." Nos ta mira un generational gap awendia. Na unda ku esnan ku ta mas grandi, por ta tin hopi mas moeite pa vocalize i e generashon ta yegando ta vocalize hopi mas mihó ku e generashon promé. Anto esei ta kambionan ku nos ta bai mirando tambe i pa mi komo psikóloga mi ta mir'é tambe ku hóbennan ta pidi nan mayornan pa bai papia ku hende. "I need to talk with someone", algo ku bo no ta verwacht di e generashonnan anterior. Dus esei ta kambionan ku mi ta haña bunita si pa mira, pasobra mi ta bisa, ok, aki nana nos ta bai rumbo e ja, inclusivity, rumbo ku e ta okay, ku ta open, that we can talk about it, even if I don't have the words yet to say kiko mi ta pasando aden. Pero esei mi ta pensando ku e áreanan grandi ei eigenlijk bo ke mobilize, bo ke duna informashon, bo ke ja, hasi lokual nos ta hasiendo awe tambe, na unda ku bo ta trese bou di atenshon di hende. Pa mi ku ningun behavior no por ta, ningun komportashon no ta kambia tanten ku bo no ta konsiente di kiko ta pasando. Anto e ta kuminsá ku step ei. Aseptando ku tin algo aki nan ku no ta ok. Anto in hoeverre nos ta hasiendo esei, in hoeverre lugánan ta own up to that, families nan ta own up to that, in hoeverre nos ta daadwerkelijk para evaluando bisa it's going good or not. Anto ki pa hasi ku esei. I think mi ta echt sinti manera bo no por wak los di e context, bo no por wak los di bo sistema, bo no por wak los di e famia, e schoolstructuur, e structura di trabou, structura di vriendschap, structura di bo komunidat. There's something mi ta sinti manera we have to be more self-aware. Osea, mas self-aware di no solamente kiko ta pasa ku nos, nos emoshonnan, pero self-aware di nos aktonan. No solamente pa ku nos mes, because sometimes we can be our worst enemy, pero nos aktonan tambe ku otro hendenan. Si nos ta tende kon largu e listanan di espera ta, si nos ta tende kuantu hende ta sufri di salú mental, si nos ta tende kuantu hende ta, trigger warning, hasi un atento di suisidio, pues e kosnan asina aki. E no ta e persona ei so. Een psychisch probleem heb je niet alleen. Osea, bo tin'é den un konteksto. Ma mi bisa hoor, of e kultura, konteksto, bo ta kuminsá makro, meso, bo ta bai helemaal na micro. Kiko ta pasando ku e persona aki, den famia aki, den konteksto aki, den kultura aki. Osea, anto, si bo pensa esei bon, bo ta wak kon grandi nos responsabilidat ta pa ku otro. Osea, nos ta bibando den struktura aki. Mi no ta bibando mi so na Aruba. Mi no ta so na leuk. Tin biaha, tin biaha. Once in a while on a Once in a while. Sunday. Osea, bueno, digo worry pa pone make-up ni nada. Osea, pero bo no ta biba bo so. Osea, so, nos tin un interdependence, nos tin un responsabilidat ku otro ku e síntoma bo ta wak den e problemanan di salú mental. Pero mi ta kere origen ta hopi mas grandi ku esei. Mi ta kere konsientisashon. Hey, jij hebt ook een rol. Bo tambe tin un rol den salú mental di bo komunidat. Djis Dus e persona ei tin no ke men e no ta ami. No. E no ta toka ami, dus esei ta su problema, laga e figure it out. Hopi erg, ku e lista ta largu, pero e mester bai figure out kita. No, bo tambe tin un responsabilidat den esei. Mi ta kòrda na Hulanda ta tin un kampaña mas grandi mes over di, "Hey, ben je oké?" Basta start those conversations. Puntra hende di berdat. En bes di, "Hey, hoe gaat het?" Anto sigui kana, "Hey, ben je echt oké? Kon ta bayendo ku bo?" Pa trese konsientisashon van, hey, bo por nifiká e diferensia pa un hende den un momento asina, nee? Komo mes no ta realisá. Dor di djis para ketu i puntra persona, "Hey, je bestaat, bo ta eksistí, mi ta apresiá ku nos ta den kontakto, ben je oké?" Mi ta kere un issue in the sense di hasi esei basta duidelijk na hendenan, lokual bo a menshoná, right, e tres áreanan importante. Mi ta wak ku skolnan awendia, mi ta wak varios skolnan ku ta echt bezig ku diferente kampañanan, diferente programsnan pa basta purba traha riba esei. Anto I love that. Manera mi ta hopi kontentu pa wak esei na Aruba i e ta echt grassroots initiatives nan ku ta sali for di manera teachers nan ku ta papia ku basta bestuur i nan ta haña maneranan pa basta wòrdu kubrí, wòrdu pagá, wòrdu geregeld, and I like that. I mi ta haña den e areas nan ei e ta bayendo relativamente bon den sentido ku basta e ta bewust. Mi ta kere por ta pasobra nan ta wak esei tambe. Pero bo a menshoná, por ehèmpel, ora ku hendenan eventually ta bai trabou, Even si bo ta un hende hopi vocal etc. Ami ta un hende hopi vocal, pero e ta e ta bira fastioso na momento ku bo ta bo ta drenta manera un un organisashon, un mundo eigenlijk ful nobo unda ku bo ta bai topa all kinds of different people i tin ora bo por wak kon hende stret den nan kara i bo ta kere bo ta duidelijk i bo ta kere ku manera bo ta making sense pero gewoon si e no ta algo ku ta manera klik Seka nan, it's not gonna make sense. Anto, y locual mi ta kere ta hacia mas moeilijk ta cu e no ta leuk wanneer si bo ta bay bisa ok mi ta bay traha riba manera voorlichtingscampagnes about bo sa bullying na trabou manera hende ta ten bo sa hende tin e tendency di pensa manera seriously anto e ta un tiki heftig y e ta also putting a mirror in front of you cu por ta e cosnan cu bo a haci full bo bida eigenlijk no ta bon anto it's very confronting. Anto tin ora mi ta pensa y mi ta have ora mi ta have conversations tanto ora mi casa ta bisa cu na radio of pafo di cas mi ta mi tin mas pasenshi pa splica cosnan anto cu dele anto cu dele mi ta manera no wak this aha anto so I'm gonna try this today pero mi ta sinti cu. Tin ora mi ta haña gana di bisa hende y mi sa cu e ta bay zona hopi bot anto bo mester bo sa take into consideration pero at this point mane ok buhu cu mane pa bo ta confronting anto buhu cu bo haci esaki for bo life pero awor ki bo sa miho anto I'm gonna need you to step up mane bo sa bo no por ignore algo pasobra e ta incomoda abo. Nos ta papiando over di bo sa si bo tin derecho a free of speech anto by all means have fun anto hari or whatever pero e liña ta kinan. Bo sa e liña ta kinan unda cu at this moment once bo cruza e liña aki di what you think is free speech of what you think is funny ta bay harm un otro hende. Pero mi ta Anto kere eynan tin un un punto, sorry mi ta interumpi, un No, no, punto di no. atencion hopi importante paso hopi personanan no ta wordo lantá ku e abilidat pa por komuniká esaki effectively i clearly. Ke men ora ku nan bin terapia e ta bai over di promé ripará ku algu a surpasá bo límite, esei ta first step. Second ta pa bo voice esei na un otro hende, kon mi por bis'el sin ku ami mes ta bira un bully, sin ku ami mes ta bai den un punisher role, un kastigadó. Kon mi ta papia for di mi adulto saludabel no na unda mi ta bisa hey mi ta mira bo hasi tal kos mi ta komprondé ha pasobra bo ke dans bo no ke bai den boxing position mi ta komprondé pa bo tatata i alaves mi no ta aseptá esaki anto kon bo ta kon bo ta gada tegen in dus tin hendenan ta bin terapia ta pa nan learn to know whenever e boundaries nan ei a wòrdu stepped over i kon pa respond to them anto e E duru ta ku nan ta ervare na trabou, nan ta dus difficulties pa geef aan boundaries, chance ta hopi grandi ku nan ta ervare na kas tambe. Ja, ja, ja. For sure. Den nan I ku context. i ku abo go through all that pasobra again I would like to think mi ta un un pretty effective communicator hopi aña di therapy so mi a wòrdu I I have been giving mane a mane No mane un luggage, mi tin full un set di maletanan di tools and skills. Is it pretty? So pretty, so pretty. Nan ta nan ta rosa and sparkly Okay, anto good. yes. Pero and I understand that. Anto mas y mas mi ta kere, sowieso ta frustrating y mi ta purba comprende tambe cu I have been bisa given of provided these tools anto ora cu mi ta confront un hende cu por ta no, pero tu Yeah, this is Carolina, sincerely Carolina, mi no ta bisando, mi no ta bisando boso cu esey, this is how you should approach life. Pero tin ora mi ta haya moeilijk ora cu nos ta papia di cosnan basa cu e no ta, e no ta cu, ah, e ta un diferencia di opinion, basa e no ta cu it's okay si bo ta pensa un tiki diferente. Tin cosnan cu nos ta, nos ta papiando di systematically manera harming people, basa systematically causing harm. Anto yuri. Ya, jammer. Bo sa echt jammer. Genuine, y mi mene den un very genuine way cu abo no a haña e tools y skills ni pa comunica. Jammer cu bo no a mane pa Pero comprende Carolina, nan. Carolina, But, sorry mi ta break, ugh. break no, pero pasobra loke Antoinette a bisa, Sí. no, dus cu hende, bo ta por, sometimes a first step in therapy is to learn con pa voice kico e onrecht dat werd gedaan. Of kico e onrecht even ta ta ta, Kico no? ta ta. Hende djis a Exactly. sinti Djis algo pa malo a sinti pasa, algo. pero nan no ni sa kico Ke ta. precies e ta. Pero Carolina, ban ta serio. Cuanto mucha ora nan ke bisa algo, keda keto. Bo ta mucha. Yep. Nan no tin right of speech. Cuanto mucha, vooral den nos comunidad, Nos cultura tambe. Nos cultura. P'esey, aha. O sea, nos ke critical thinkers. Tur hende ke critical thinkers. Pero nos no ta raising them. We're not raising, anto ora No. mucha nan ta critical thinkers, nan ta It's disrespectful, nan ta Aha. brutal, don't question me, ami ta bo mayor, ami ta dicidi. Ya caba tin un hierarchia eynan cu e mucha ta sinti, I might as well not voice my opinion. There's this, tin un perceived threat ora un mucha ta vocal, ora un mucha ta bisa su opinion, ora mucha ta question bo como mayor, cu bo ta sinti threatened. Terwijl that is a part of the development cu bo ta bisa, this is what I want. Mi kier pa e stel me vragen, mi kier pa e question some things. Mi por spliké, mi ta bisa no, there are rules everywhere in life. Na trabou, na cas, na school, den traffic, na sport, rules are important, but you're allowed to question it. Pasobra bo tambe ta sinti, I need explanation. Pakiko ami ta sinti mi no por explore algo, of mi no por haci algo, pero bo ta djis bisa mi no keda keto pasobra ami ta mama of ami ta tata. Bo sa, dus nos ta Top down, no? Top down Gewoon top authority. down y nos ta bezig Y ta e ta bisando tur nan. caminda den nos De cultura. structura, e ta full, e ta structural. Dus nos ta bezig na trabou tambe, ora bo tin un opinion of bo tin un diferencia di opinion, bo no ta sinti un ruimte pa bisa, hey, ik ben het niet met je eens. And I remember learning that. Mi ta corda di un supervisie. Ami a bin cu full un caso. Ami a kere, hey, m'a crack the code. M'a crack the code to diagnostics. Anto mi supervisor, Charlotte, Charlotte geweldig. El a bisa mi, heel mooi Misha, maar ik ben het niet met je eens. Osea, and at the moment cu el a bisa mi esey, I didn't feel less, I didn't feel, m'a just feel like we were on the same level, pero she had a difference of opinion, anto el a onderbouw e. Anto mi ta mira, and that taught me so much, no? Ora bo ta tin un discussion of with someone, anto mi ta bisa, mi ta comprende dunde bo tin, pero mi no ta di acuerdo cu bo. Manera Antoinette ta bisa, no? Bo, vanuit een gezonde volwassen, bo ta bisa, mi no ta di acuerdo cu bo. This is why, ta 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 ta. En bes di bisa, no, no, mi no kier, mi no kier, no, no, anto bo ta cana bay. No, this is why I'm not, mi no ta agree cu bo. But it starts in the beginning. E ta cuminsa na mucha. We have to teach them what we want to see. Pasobra si nos no siña nos yunan, siña nos muchanan, siña mi sobrinanan, cu nan ta allowed to have an opinion, they're allowed to say something back. Osea, met mate, bo ta bisa, no, that is not a nice thing to say. Of the way you're saying it, osea, bo ta trigger somebody to go in defense. Pero it's okay. Pero yori, of course, and again, e context, e culture, anto kiko bo ke yega na dje. Hopi biaha, ora muchanan bai afó, Hulanda, Merca, nan ta confronted with a brute reality di peers cu si ta pone grenzen, cu si ta bisa bo bluntly kiko nan ta pensa, cu si ta no ta laga bo over step den grenzen. Immediately ta manera, oh my God, hende ta hopi fresco, mi ke yama fresco so many times in my No, pero life. hende nan ta, anto kiko esei ta resulta? Hende nan ta fresco, miho mi bai Aruba bek. Entre otro, yep. Osea, of miho mi no haci esaki mas, of het wordt Bo ta me bai te den un moeilijk. shell, yeah. Osea, en bes di bo bisa, no, ik heb ook recht om hier te staan. Of no, mi tambe ta por bisa bo ki mi ta pensa. Pero it takes time, pasobra manera Antoinette ta bisa, you have to figure out prome ki cultura pasa den bo binnenwereld, ki cultura bo mes ta sinti. Anto, it's like we know this, right? Anto, mi ta kere a lot of people know this. Mi ta kere cu hopi hende ta comprende, hopi hende den e bubble di, osea, manera either development, osea, of salud mental, etc. Mi ta sinti hopi di nos ta bewust cu manera this is a reality den nos cultura. Cu nos a create a space unda cu manera loud people, even si nan ta right or not, ta bai, osea, ta over di hendenan cu a por ta crece cu miedo di manera speak up. Anto mi ta wonder to what extent knowing that nos tin responsabilidad teorie pa crea safeguards knowing that. Paso nos por bisa, okay, esaki ta un realidad y mi ta wak cu mane more parents awendia, dus vooral younger parents nan ta trahando hopi duro riba mane. Osea, Maar develop Antoinette is a generational gap, no? Yes. In different aspects. Pero what do we do? Paso e realidad ta cu e hendenan young ta end up den workforce unda cu bo tin all kinds of people. Ama ma ke mi, prome bia cu mane ma bai traha, mi tata am in shock. Mane shock of my life. Mane m'a papia cu mi parents, mi tambe sinti boso na prepare me for life. Mane people are not like you are. Basta mane hende not interested in my opinion. Anto mane basta, so it is a shock. Anto again, mi tata tin tools nan pa mane work through that. Anto ora cos nan get tough, mi tata sa con pa busca ayudo, the means pa busca ayudo. Pero other people don't. Anto yeri, Mi no ke bisa ku bo ta corrupt people, pasobra por ta e hendenan yòn tòg den nan core nan sa ku esei no ta bon, pero si bo ta rònt di algu sufisiente and it's not changing, e ta bai afektá bo. So to what extent nos ta bai bisa, okay, nos ta bai sigui traha obviously riba e generashonnan coming up, pero to what extent nos ta bai bisa ku nos tin ku hasi algu tambe ku what is here now? Anto bo sa krea mane e e e randvoorwaardennan, e e I don't know, mane e guiding toolsnan pa evitá ku mi ta komprondé ku bo no sa mihó i mi ta bai purba di yuda bo den e proseso aki, but also I'm not gonna tolerate it on a, bo sa, systematic form. Yeah, I don't know. E ta difícil wak, e ta algo ku e ta algo ku ta bai, ami ta sospecha ku ku na Aruba en ieder geval e ta algo structural ku si bo wak esnan di e generashonnan mas, ya mi no ke bisa grandi he, mi no ke bisa oud tampoko, pero mi ke bisa prome no, na unda ku e top down hierarchie ta hopi evident, bo por ègt sinti e top down hierarchie enanan. Mi kier bisa si ku nos no tin ku lubida e resiliencia di kada persona. Tin hende ku ta bai den un sistema asina enanan and they cope. Tin konan ku lamentablemente ni maske kuantu bo lo desea pa nan kambia, e kambio lo no ta awo, e kambio lo ta lo lo dura, manera bo bisa long term instead of short term. Anto esei tambe ta algo ku ku komo persona nos tin ku bisa oke nos ta geef esei ruimte. Na final di dia nos no ta un tree, nos no ta rooted, nos por move, nos por bisa this is unhealthy, this is not something I stand for, anto mi ta bai. Awor un organisatie, si nos papia di workforce, ta suppose di tin e inzicht propio, mescos un persona tambe lo tini, pa mira cu bo tin brain drain, pa mira cu hende no ta keda largo, pa mira cu AO ta halto, pa mira cu e sistema no ta saludabel y pa onderzoek dicon e no ta saludabel y kico bo mester cambia nan. So, ami ta bisa tur hende esaki, si bo no ta sinta rutinariamente cu bo manager tin algo fout, bo ta suppose por evalua, bo ta evaluacion no ta di mi manager pa mi, e ta ambos, nos dos, e dinamiek. Dus, ya, y na Aruba por ta nos no nos no ta einan ainda, mi tin tur vertrouwen cu e generacion aki ta bay bin siña nos hopi cos si, pasobra ora bo mira nan fresh di di school banks anto nan drenta den den workforce nan ta bin cu un cierto verwachting y nan ta uit esey hopi hopi fuerte tambe. So e ta un parti di resiliencia tambe di cada persona den e workforce. Si. Alright, so mi ta wak e tempo, anto I wanna hear si nos por di nos mesun perspective san pensa awor aki what are like top things cu nos lo mester address ASAP pa sigura cu e derecho fundamental di salud mental pasobra cu tur hende tin either acceso na djele pero tambe cu nos community ta respect that. What are things that could be done? Anto Misha, you're allowed to have like both patchy opinions. Do you have more coffee? Pero bo sa Antoinette tambe from your professional perspective but also as a member of this community pasobra mi ta kere cu esey tambe tin ora ta perspectives cu por varia from a professional perspective pero si si bo solo por share kico ta e top cosnan cu nos mester address pa sigura cu e derecho aki di berdad ta worde respeta within nos comunidad, what would they be? Psicologia mester bai den basiszorg. Mi ta kere esei ta step one. Mi ta kere it has to be accessible. Bo no por echt yuda bo comunidad si ta djis un parti di e comunidad bo ta yudando, bo sa? En con bai cu bin, the people that need it the most ta juist esnan cu no tin acceso na dje. Esei ta e caso tambe di logopedie. The people that need it the most no ta hañando e. Dus mi ta kere esei ta the first step. Esei tambe ta bin cu tur su uitdagingen, cu tur su burocracia, pasobra AZV tin un curatieve petje y no tin un preventieve petje. Y si bo ta papiando di atende cu salud mental, kisas bij de parents, ta pasobra bo ke preveni p'esei bo sa trickle down to e kids, trickle down generationally. Dus mi ta kere sowieso make it accessible, access to mental health care. Esei pa mi ta, pa mi esei mi ta kere, Antoinette tambe ta agree ta ta the first step. Anto mi ta kere definitely it's a community based approach. Bo no por atende cu mental health individually because everybody is responsible in some way, shape or form di e mental health of the whole community or every individual in it. Dus mi ta kere e parti ey anto bo sa no pensa it has to be done for me. Osea, we have to be a little bit more hands on ku nos tambe tin responsabilidat no solamente pa nos mes mental health and what are we giving out there, pero nos tambe tin responsabilidat di make sure mi aktonan no ta bai perhudiká otro hende su salud mental. Mi ta kere if we can start there, osea, nos tin ya kaba un very big step in attending ku e problema. I am very worried, si. Mi ta hopi preokupá di e level di depression ku nos tin na Aruba. Loke bo ta wak na social media, un hende por pone yen portret bunita, that doesn't say anything di kiko e persona ta pasando aden of the reality of things. Dus mi tin kind of un, ya, mi ta preokupá di wak ku e fasade di kiko kisas por go on riba un social media no ta indicative di kiko nos komunidat ta pasando aden. Dus ami si ta basta worried di e level di, bo emotional disbalance, emotional traumas, emotional depression. I kiko esaki ta bai nifiká, pasobra depression ta un silent killer. Te ora bira evident, bo ora yega su etapa final, pero e ta un silent killer. I mi ta basta preokupá di kon nos ta atendé ku e problemátika aki na Aruba. Ma bisa, no ta un kos, mi no por operá, anto saka e kon, anto hey, you're cured. Depression ta creep slowly, e ta take shape, e ta hardnekkig, e por take over your life without you even knowing it, te ora el a take over your life. Dus mi ta kere pa atendé ku esaki op een breed scala, konsientisá, pero tambe realisá mi tin un parti, bo si un hende 30, it doesn't cost you anything pa bisa, "Hey, bo je ziet er goed uit. I hope you have a good day." Bo no ta kosta bo nada, but it could mean the world difference pa un persona asina. Dus, bo responsibility, unda nos tur ta sinta den e matrix aki di salud mental. Si. I mi ta kere mi ta añadí na esei, sowieso mi ta volhardig, no, sustain kiko bo a bisa. Mi ta kere objectief lo mi duna komo tips pa tur hende ku ta bai buska un trabou awor aki nan òf tin hende nan trahando kaba, bespreek ku bo organisatie ki pakete di seguro bo ta sera. E mesun seguro ei ku ta regel bo djente i bo bril, bo por pidi, i mayoria organisatie echt petje af ta hasiendo awo, ku nan ta involukrá ayudo sikológiko pa aña pa tantu e trahadó, su kasá i su yunan. Mas ku e kontribushon di AZV Plus mes awor aki nan. So esei mi ta konsehá tur hende pa hasi, bo ta bai buska un trabou, bo ta young, denk verder uit, anto bisa, ok, mi ta bai sinta ki seguro ta wòrdu será aki nan. Tin posibilidat pa esaki, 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 inkluyendo ayudo sikológiko. Osea, e ta un peso grandi ku ta wòrdu kitá na momento ku bo ripará, ah, esaki, in ieder geval, e problema finansiero no ta added on to it si ami tin ku saka for di mi saku, e ta wòrdu fasilitá dor di seguro, será kolektivamente dor di trabou. Dus esei sigur lo mi bisa pa tur hende check esei ku nan trahadónan i si e no ta hinká den pa konhuntamente ja, kom samen om te bisa na bo dunadó di trabou. Lobby for it. Exactly. Dus esei lo ta un parti ku ta hopi importante, lo kual tambe mi ta sinti ta importante pa loke ta salud mental komo derecho humano, ta ku nos ta bai krea un periodo na unda ku hendenan ta komuniká mas hopi ku otro. Anto mi ta papiando di professionals, mi ta papiando di hendenan ku ta connect, ku ta reach out, ku ta kombersá, multidisiplinario, hopi mas korte lijnen ku dòkternan di kas, ku otro disiplinanan ku ta relatá na mental health, e trahadó sosial, noem maar op. Ta manera ku bo ta bisa, foi ora ku mi a drenta aki den, e ta e kultura, e ta e sistema, no man is an island. Dus nos sinku asina huntu. Si, si. For sure, for sure. Mi tambe ke wak on a health system level, wak ser diferensianan, mi lo ke wak mas un holistic approach, of course, mi ta kere esei ta algo ku mi ta wholeheartedly para pere komo un professional den e field ei. Pero from a social responsibility perspective, mi ta kere ku nos tin tendensia, e hendenan young nan tambe, pero nos ta hopi mas aware, etc. But we also have the tendency to be, manera, think very individualistically. Dus echt manera, ok, ami ta bai zorg pa mi mes, por mi ta bai check mi contract pa mi mes, anto zorg pa ami bai buska mi help, anto situashon presentá, mi ta regel or whatever. Pero speak up about it too, manera, si bo tin voice, si bo ta sinti ku bo ta equipped ku manera bon communication skills, mi ke encourage more people pa speak up about the things that you care about. I e por ta directly involved to mental health, but chances are ku si bo tin algo otro ku bo ke speak up about, e tambe tin un impact tambe riba mental health, right? Mi encourage mas hende pa hasi esey. E no ta cu basa ah miedo cu hende ta bay haya bo annoying or whatever. Some people might, anto eri basa so be it. Yeah. Precies. It's okay. Si, mane so be it. Carolina, it's okay. Si, mane mane tin ora I swear mi tin dianan cu mi ta bin op radio of mi ta planning mane mi schedule anto mi ta voel mane oh my gosh mane mi tin cu hinca algo leuk in between pasobra por ta mi ta mane basa it's like dreadful anto pero at the same time mi ta mane no I care about these things mane basa anto mi ta mi ta mi ta spera cu mas hende por sinti esey mane por ta e luna aki por yuda bo mane spark esey basa si bo ta wak campaigns nan anto nan ta inspire bo do it pasobra nos tur tin un responsabilidad to make better choices to do better pero tambe na momento cu bo por share that anto na momento mane no gatekeep bo sa si bo a siña algo share it si si bo a find un loophole cu ta beneficial pa bo bo sa den un insurance or whatever share it si tin little things cu mane mane inequalities nan of bo sa cosnan cu ta pasando cu bo ta wak anto cu bo ta haya ta problematic talk about it anto bo por talk about it cu mane bo coleganan bo sa whatever your circle of influence ta si e ta bo coleganan si ta bo famia si bo tin mane un platform riba social media you do not have to have thousand of followers to make an impact I have learned that so mi ke encourage boso bo sa haci esey like you know I promise you cu from a systematic perspective we are working on it you know. But you can do something too. And to do something. And maybe, yeah, the problem is not that you talk about it too much. The problem is not enough people are talking about it. Maybe so. So it's not about you saying things or bringing attention to certain things that's a problem. The problem is as a collective, nos mester por talk more about it. Osea, whether positive or negative, biggest changes in history ta pasa ora un collective of people take a stand. Osea, so if there's something we need to do as a collective, is talk about it, bring awareness to it. Anto, no lag'é na djis, oh yeah, esei ta interesante. No. Konta bo kasá, konta bo mama, konta bo ruman, hey, I heard today that, abo ta pensa bo tambe ta responsabilidat, abo tambe ta, like make it part of our conversation. We are in control of the narrative. Osea, si nos no add to that narrative, it's always going to be that, ay, Aruba tin un problema grandi ku salud mental. Ay, Aruba tin-" But you have an active participation in nan tambe. So, I agree, I agree. Don't feel bad about talking about it too much. Okay. Ayera un hende bisa mi durante un workshop, un hende ku ta traha den un organization unda ku, they make a lot of stuff happen. Anto ayera ora ku el a bisa mi esei mi tabata un tiki frustrated, anto I sat with it for a little bit, anto she said, make more noise. And I was like, ugh. Mi tabata un tiki frustrated pasobra mi tabata kier pone a little tangible something that I can do something with. But yeah, I mean. How good are you with drums? That's pretty noisy. But I know the drum, saxophone, we can make noise. Yes, anto esei ta e kos. Anto e rida ses at the same time a pensa, mi ta kere ku hopi di nos tin ora tin miedu to make noise, but making noise is effective. Like you said, a collective of people making noise is effective. So make some noise this month, people. Alright, thank you so much, ladies, pa teki nan awe pa accept mi invitation anto combersa. Anto I hope to see you again. And yeah, I appreciate you for the work that you do, pero tambe pa pa ta vocal about these things. Obviously mi quiero bisa un danki na mi awesome sponsors for making Sincerely Carolina possible. I appreciate you so much. Thank you to CeraVe, to Total, to Crest for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Kòrda ku si bo a catch e episode aki towards the end bo por rewatch riba YouTube and Facebook i e ta available riba bo favorite podcasting platform riba djamars. Follow us on social media at sincerely dot carolina or Zina Talks if you wanna learn more in depth stuff. Yeah, and I will see you again next week. Mi no ta 100% sigur kiko mi ta bay papia about next week pasobra guests are sometimes hard to commit, to get to commit. Pero si, so but do not worry, nos ta bay papia di mas topiconan in regards to mental health during this month, so do not worry. Pero mi kier a papia tocante mane animals as well this month because I really like animals. So yeah. Anyways, take care, be nice, make better choices. I hope you learned a thing or two today of heard something ku ta inspire bo in some way. Anyways, I'm gonna see you later. Bye. Hi! Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m.